Aduh. Dong Déwa Ratu, to. Tumbén jani tiang matur ayah ka gumin Klungkung, to. Tepuk tangan dumun niki buat penyangga duéné. Luar biasa, to. Mara negak tiang, ampun abang ngeteh, ampun abang ngejaja, ampun abang nasi kotak. Nanging wénten masih sebet tiang atur ayah mriki. Tumbén jani tiang atur ayah mriki nawang téh cap jedog. Jedog négén sing tanjén. Aduh, ten kenapi. Boleh gén tiang atur ayah mriki bedemen atin tiang. Apa buin ngesarengin penabuh bagus-bagus, kéné to, tepuk tangan malih pisan buat penabuh duéné niki. Bagus-bagus, onyang serempak ngudang selam to. Ten wénten jomblo niki siki. Wénten jomblo. Adi apa sih ngangkat tangan, onyang pengelah kurenan ya. Ampun udah kurenan. Oné tukang gumpak tiang, swastiastu, Bli. Pas bodéné jak dua to. Penekek dini. Ampun udah tunangan. Ampun, jadi bukit asah jukut pangkung asal kondén sah nak dadi tikung. Aduh. Ni ané di depanan bang lah tunangan, ané dorinan bang lah tunangan. Jadi ampun. Péh, tiang madua nepukan beli, beli makumis tipis kéné. Tiang madué pantun buat beli. Pirengan nggih. Jalan-jalan ke Palembang. Tidak lupa membeli pisang. Laki-laki zaman sekarang yang berkumis yang merangsang. Santai, Bi, santai, santai. Jeg jantungan tiang tumbén ngayah mai. Aduh, jeg. Pih, swastiastu beli tukang gong tiangé. Ampun truna, nak kari truna ampun, napi ampun truli nika? Uning Bapak truli. Truna lingsir. Niki wau penabuh STT. STT double niki. Seka truna-truna misi, seka tua-tua misi masih. Aduh, jeg saja nun khusus murid TK negak di betén to. Swastiastu, Gus. Ngajak Bapak mriki. Tang. Luung bodéné cara Bang Sopo. Mana bapaknya? Oh, di rumah. Ten nonton mriki ke pura. Ten. Jati. Oh, sendiri mriki. Ba ingat ngidih bekal. Oh, kuda apa pis? Dua ngasa. Oh, mula kéto bahasa Klungkungé. Dua ngasa. Aduh, jeg saja niki pih YouTuber itu negak di depan, swastiastu mau cantik sekali to. Niki khusus Pak Peceleng negak di bucu ngisap sangah cucuk. Kéngkénang ban tiang lakar madaya ngelas omah nakalné buka Bali. Ketara, ketara, suba ping pindo, ngajak somah pisaga kebunga lo. Sing bajang, sing tua, kéngkén dogén beli masih kanggo. Sombongin bapak rayu sing nyak makijapan. Denya awas ke di belakang, bang pok gék, bang pok gék, gitu dosa. Aing gedén kompék né. Misi pis apa misi roko kan tuh? Yua boleh. Nyén orang biua boleh tuh. Ada, dia kayak gitu gelur-gelur naké. Swastiastu beli. Ané negak paling belakang tuh. Pih. Oh, bagus mata. Kulitnya hitam manis. Hitam itu manis nih lah. Apa mau tunangan? Durung. Oh. Iya. Maksudnya kéngkén? Coklat lebih manis daripada madu. Buat masih puitis masih beli no. Eh beli yang pegambar jang malu roko eh. Eh ya getah pasang tiang cek jabot dan tiang rokon beli kemunyan. Aduh, jeg saja. Swastiastu. Peh, bingung tiang marep kija yang ngigel nih. Dori ada penonton, oh. Nih, nu TK nih. Oh, PAUD. Tadi nyeni-nyeni kan tadi? Oh, bu SD. Bukan yang masuk. Aduh, jeg sajan. Inggih nika wantah anggén titiang gegonjakan. Pamekasé mangkin wénten titiang riki ring jagat Dirah. Oh, ngiring sapamargan Ida Walu Nateng Dirah. Ida Inang Sakti di gumi, oh. Ibu-ibu, bapak-bapak sané wénten riki, ané makita dagangané paéngal lais, ané makita tegalé paéngal bubu. Concok ampun niki dadi murid ring gurun tiang. Cek dijamin énggal bangkrut. Aduh, nanging nak tan didian tiang atur ngayah mriki, ngajak lantas tiang nyama to. Lho Rarung, dong ija kadén laku beli jadi sing pesu-pesu. Mangkin yén tan dundun tiang niki tan ampun bangun. Lho. Ilo. Ya, Rai, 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 jadi si Barbel, kan, nyanyi itu? Weh. Jadi kalau atur ngayah, kata semua pada siang, atasnya jauh merah, tangannya jauh ayu, kan, atur ngayah, kata kan, nyanyi, ya? Ada. Adi cek cara ubar cicing gitu ngomong, Adi. Sing dadi cicing gitu. Orangnya dini, uling tuni kelang antosan dini tawangi. Orangnya sampai panitia jam 8, jam bedini, jam 8 lebih besik, jam terlambat 1 menit. Tawangi. Kéngkén. Lek-lek jam 11 mara pesu. Sing kéngkén, bo nak ngiring sapamargan Ida Betara medal ini. Sayuwakti, oh, ngiring Ida Betara sesuun, napa pertiwi sing gitu? Oh, bener, nah énggal, énggal. Masih kalau kasep. Melang-melang ditu nyi Rai. Pih, sekar basayaga dini, toya penembak. Isian jantungnya nak jegég kal medal. Pih, Pak Peceleng, eh, Pak Pecalang. Teka-teka nyisan jantungnya barong bangkung, barong bangkung kal medal. Eh, nyén orang nyi barong bangkung. Oh, man sing. Nah, énggal, énggal, lagi pesu lo. Engkén. Demen ada jalan atur ngayah. Oh, demen ati atur ngayah. Bumi Sugih. Bumi Sugih. Luar biasa penyanggrahané. Ah. Pada ini, Kéngkén. Abang kopi janja Bu Agung. Bu Agung. Kalah cantik janja Bu Agung. Eh, jangan salah. Engkén. Ya, nak subur-subur ini. Mari kita. Sing kéné pesan. mangkin Bu Agung. Engkén to? Kedawak né milu Agung. Eh, biasanya gumi sugih tawangi dini. Gumi sugih. Tapi sekala. Kéngkén? Sing cingak nyi uling dini. Kéngkén? Jejeh cang ngejarang langsé. Ada lén langsé, tali rapiah anggo. Makanya adéng-adéng. Tapi sing kéngkén. Yang ngoyong malu. Kéngkén? Uli tuni nyi ngajak pengiring, oh. Adi ada. Toleh naké dorénnya. Apa pengiring tawangi kan apa nih? Oke. Mara teka cang, nak luh apa nak muani nih? Ada. Ya menurut Gus nak luh apa muani? Muani. Yé, asli nih ketika cewek, Gus. Yén pang tawang luh apa muani banyak balen nah. Ada. Hai. Kéngkén? Ayo. Terus suba. Yé. Ada. Jak sajan, Bu. Lemah letih lesu aja. Bang Sopo. Eh, kamu Bang Sopo ya? Pantas nggak ada di TV, ternyata mabalih calonarang di Tusan. Dan nawang-nawang. Onyang bilang lucu misi Pak Pecalang. Duet, duet nih ngalih tongos. Oh. Dini ngalih tongos maan lighting yang di bucu mati ya. Gigian kan kena. Ada. Ada mau siap. Ada mau siap. Oh. Dia kau ngégol driki. Jejeh aja. Ada dini jejeh. Cang ngégol itu ngetel pos jero mangkunya. Swastiastu. Swastiastu, ampura nggih. Di balik layar. Ampunang nggih, ampunang duka. Sing banyak. Ngelah gén mula. Kéngkén? Ija bén maan ngatur ngayah dini. Grogi cang derai. Grogi bes moné pedampiak ida dané. Ya dini nyingaliang saya moné raméné pemedak, terutama nih istri-istri. Aliang saya jadi gitu. Ah, nyingaliang saya monéné pacar. Iya, aliang cang saya dini di gumin Klungkung, eh. Di Klungkung. Ah, cara imok-imok nih baju kuning juga di depan tuh. Ah. Ada léné bedik. Iya. Iya, imok-imok itu. Iya, imok apa? Bodéné cara bonsai. Bonsai. Nawang lo bonsai. Apa tuh? Bontok seksi aduhai. Bontok seksi aduhai, murah nyanyian. Ah. Mana aja nih? Meliana nak bedik. Engkén? ABCD. Engkén dong. Atas bawah cara derem. Wéh. Cara derem. Mun saja dua batis pojok baong kita tepuk sing tepuk bangkiang. Caranya sama bangkiang? Ah. Yang cara sama bangkiang dong. Sing caranya kita bangkiang. Oh, gitu. Ruwet nih. Kira jangan masalah. Nah, laporan aja lo. Bunga. Asik. Bang, gitu aja nomor satu. Doa, doa. Bang, ya gitu, ya semangat. cén né? Asam urat cang. Ada. Mani-mani ajak ngayah kéné, ke gumin Klungkungé inget daar malu pilih jumah. Kalah cang jak Bu Agung. Bu Agung wayah sandal tinyik anggo tangannya. Yé. High heel sapa dari. Ah, nak sing nyang kalah. Kopi kéné. Niki gék wédang. Banyak nih. Teka bénpok ngaba nasi niki gék aja kan. Sepan kan nyium banyak nih bebin abang kopi. Oh. Bas gercep penyanggra. Saya kita tepuk tangan untuk penyanggra dua ini. Aduh, kéngkén. Angkihan cang tawang né. Adi jeg bangké-angké iga lamun to adi. Bas semangat tuh cang. Bas semangat. Tapi cang heran. Apa né ngawinang heran? Ajan tumben cang aturang ayah bareng ajak penabuh ané bagus-bagus. Beli tukang kendang adi apa lo jak cedek jit tiang. Hai, uli tuni seken san letakan jit. Lekang lah jit cang. Béh, tiang jak. Yén sing ulian penabuh-penabuh niki ané bagus-bagus bisa boong tiang aturang ayah. Oh gitu. Mara orang sira penabuh né salah sandi suara né. Napi? Pokoknya jeg semangat cang aturang ayah. Pokoknya menyala wih. Semangat cang aturang ayah. Wih. Ané cang niki tukang sulingé. Iko ané paling bagus. Sebenarnya beli nak sensi kéngkén aja tiang. Uling tuni tiang monto semangat aturang ayah kéngkén beli nyuling bujoh bibih beli ya. Yé. Nak mula gitu ya nak nyuling. Pantes né nak ngaturang ayah semangat nak kéngkén adané liang sih gitu. Makenyem nak beli. Uling tuni jeg sebah ngeget cang. Maksud lo kéngkén. Yén tukang suling oleh makenyem kéngkén nyuling. Oh, bisa aja, boh. Coba nyuling beli. Oh. Suling ané romantis. Suling ané romantis, magenep reragiané kéné dong. Tiang riki kamalinang jodoh tiang. Sira uning riki tiang polih pejatu karman. Duaning titiang di dura kabupaten tan polih jodoh. Mirib riki tiang. Nyén awang mana jodoh? Jodoh. Saja. Pecalang. Aduh, beli. Adi ke siapa sih? Iya, niki. Gedén beli ya. Dados ke tiang uning. Kuda keren majon beli ya. Beli. Oh, yén kéné gedén basang beli ya. Kéto masih gedén tresnan tiang kapining beli. Patuh-patuh gedé. Kéngkén nika? Pang telu ngajeng. Pang telu ngajeng. Pang tiga ngajeng. Men yén menék pang kuda, Bapak? Oh. Sakewala sengkala, Dé Rai. Apa nang sengkala? Iya, cara titiang marabian sareng Bapak kan. Kéngkén. Basangé mapalu. Ada. Si bané panakné, oh. Oh, bebanga sebang malu dong. Ante. Ngoyong, ngoyong, nyak ngeling panak anaké gedé kayaknya. Yén cang banga memilih seketo. Yén cara jaman jani raga ngalih jodoh nak sing dadi memilih. Oh, sing dadi memilih. Oh, men coba kéngkén cari kadung bagus, kadung sugih sing kéngkén. Yé. Adi onyang soroh lu, ini tuh memilih ada ngalih jodoh. Artinya yén sedia kéto jak Betara sesuunan ané linggih dini sih kéto. Yén maan cang jodoh dini di Dusan. Yén maan jodoh dini di Dusan. Pokoknya cang kal dadi mantu yang baik. Dadi mantu yang baik. Kéngkén mantu yang baik. Nak lingsir nggih. Nggih. Om metek onyang dini. Adi metek? Asing magigi. Nggih. Alah, gitu, dong. Ali, wih, salut tiang jak lingsir-lingsir riki. Jadi semangat, semangat pelingsir. Kalah gaul, cang. Adi gitu. Cingaang atuh tiang niki masemir putih. Aduh. Enak. Luar biasa. Anu, seka bedik, seka bedik. Enggak, putih. Uban tuh ada ané. Weh, ada orang uban, nah. Oh, semir tuh. Coba masa ibu orang uban? Uban apa? Bongol ngajak uban. Ibu, ngerti, Bu. Tiang anggén mantu kan mau duwé oka lanang. Asiki mantan kan? Aduh, ampunan, Bu. Yén niki anggén ibu mantu. Awak ya balik lah nasi ya. Adi balik. Men besajan ke kéné, gedéné mungkin aja. Cang curiga. Kiki. Uling tuni ajak ngorta kéné ibu. Mirip bongol. Nah, menyimak artinya tuh. Sira jak riki madué oka lanang, titiang ja anggén mantu, tiang siap ngaturang ayah, kénten nggih. Jadi, Bu, yén niki anggén ibu mantu, di Galung né, menék ampun asan 100 kilo. Wéh! Kegenanya cang menék 100 kilo. Men héran cang adi nyinu dini, adi galung ané beliwat. Men ija orahin? Ah. Men sing tampah ngon saya. Wéh, orang ini céléng, Cang. Bes saja, bes moné. Iya, né kéné-kéné doang. Kéngkén? Irit, sing meli kasur. Oh, saya ibu, ya ibu anggén tiang matur, pokokné jeg aluh, jeg tiang. Oh, aluh. Pokokné tiang samian nyuak gaya. Wih, iya, mantu idaman sing kéto. Saja pesan tadi, yén mangan cang matua polos kéto. Yén man matua polos. Pokokné kalau sayang. Pih. Yén semeng tepuk cang matua cang nyampat. Pih, ya. Sakit hati cang. Ibu, ngujang man ibu nyampat, Bu, mau sirap-sirap, Bu. Oh, da bang nyemak gaé matua. Pokokné sing bang cang nyemak gaé. Ah. Cang ya kalau nyemak. Mantu idaman. Saja. Yén mangan cang matua galak. Yén man matua galak, ya, gitu. Pokokné kalau sayang, Mas. Oh, patuh sayang. Yén tepuk cang tadi matua cang nyampat. Ah. Mék. Pih. Da nyampat, Mék, ngenyong, Mék, diolas, Mék, bubuk, bubuk, di balé dangin, da bangun-bangun. Yé. Né jadi itu senang nanya. Si orang mati, matua kéto. Anak orang bubuk di balé dangin kéto maksudné. Ah, ya, tadi kan uling nua bareng aja orang nyicil badé di dia. Pas yang bebangka bén merata timpang. Sajan, Bu. Saja pesan bicara jani ya. Ajaan ngalih jodoh dini. Ngalih jodoh, bes kéné liu truna-truna sing kéto. Saja pesan iki, truna-truna liu. Iraga mau payas juga. Beh. Pasing pocol payas kéto. Ah. Apa buin ngajak penabuh nih? Bagus, bagus. Luar biasa ya, nadi ban penabuh, cokot cang orang ngibing. Saya ngidangin orang ngambal aja penabuh. Beli bagus. Ah. Nunas tulung tiang. Irengan ya titiang nyoget iriki. Ah. Joget bumbung seleng kayu. Artiné? Nganten bung beling sing payu. Aduh. Ah, di sisi pesu. Oh, di sisi pang bedé tanggung jawabnya sing. Saya maksudnya di sisi kalah, Mas, gitu. Ayo, beli. Ah, beli sing ngidang sing milu, tiang makita san beli ngibing. Sekan beli. Endah. Ngidang, niki beli ngatur ngayah. Yén beli milu nabuh, milu ngigel, pokoknya double man nasi. Oh, dua nasi kotak. Nasi né sak rai juang. Yé. Mriki. Nah, nabuh, Bang. Demi mata aja. Asik. Lanang-lanang sané langsung ngibing. Ayo, urusan, Bang. Ayo, oh, Bang. Siap gerak. Tadi dia kalau minum, ya, tadi. Ayo, naik, ayo, naik. Ayo. Oh, boleh, Jang. Nama tunangan ternyata. Oh, asik. Beda nih, kayak gitu, ya. Ampun, Pak, aja, Pak, punya tunangan, ya. Asik. Onyang gitu. Boleh tukang suling ya, boleh. Ini beli. Asik. Tepuk tangan tukang suling ya. Spesial ya, spesial. Asik. Nah, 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 nah. Kemudian ini jani nih. Adi orang nyipeng rauh tadi. Ye, ye, ye. Heran, bro, tuh. Heran, Jan. Bakal penyuun marah ke pengibeng. Nyuruh ngibeng ya luang, onyang. Ijo tuh panak pada goye ya. Baru di sisi nah, orang yang sama, ayo Jen ngibeng nah, rada kang ngibeng Jen, joget nah kita gerang gisi-gisi Jen. Baca ini ngilang saya ada kang ngibeng. Bani didori. Tapi luar biasa. Oh, luar biasa, alit-alit. Iraga ngatur ngayah, semeton, boleh masih ngatur ngayah, segitu. Mulai semangat seni luar biasa. Tepuk tangan untuk banyak Eriki. Seni ada anak kene, dok, ketuli jerit-jerit, dua-dua kada bajang-bajang. Aja. Tapi cang tersinggung aja beli tukang seni. Maro rencang ibeng tawangi. Oke. Kadini kena cang cara nedang celeng. Mulai jak sensi beli, beli. Pokoknya banyak suud beli nyuling, suud nabuh, suud ngatur ngayah, alih tiang ke belakang. Kene lo, sujatine beli tuh heran. Enggan. Tumben ampun bangkung ngeleb itu. Weh. Bro, ada kan iya nemoni juga gelah main ngatur ngayah. Oh gitu. Saya nanti gitu ngajak nyamuk nih. Beda ban nyi tumben ngajak nyamuk juga kene ajumin long-long cang orang dini. Oh gitu. Nah, benjak didori anu lagi. Kengken. Aduh, kene tomok nih, orang lulu gitu. Tapi matomo jenangnya. Nah, gising-gising tadi gitu loh. Kengken sepatu nih raga menyamo aja dadua saya pesan. Oh, pasing saling ngulung aja kata. Bener, Pang. Ngidang menyamo buka sepit sing gitu. Kengken sepit dah. Luung-luung bareng, cang luung, nyi jelek. Asing gitu. Sepit cangnya cuma nak puan nasi bak, nyi ane puan cang ane tidak. Ada. Derai. Ingat anak swadarmanya dini dadi sisya sing gitu. Bener. Kengken sesotan nih lagu dadi sisya dini sing gitu. Ngiringang Ida sing gitu. Aduh, aduh. Sekan Ida.